Boto, Ayuitz y la parte de Aizgorri a Loña. Hay que subir ese contrafuerte en trepadita y estamos. Este no es el de Atxuri, este es el de Arralde. Estamos ya encaramos en la muralla y ahora solo nos queda ir haciendo cimas. Al fondo Lecanda. Bonito día. Arralde. Llegando a esta cima, los pantanos. Gorbea, Aldamin, Campar de Pagomacurre, Lecanda. Bonito día. Atxirpe. El Gorbea ya se ha puesto con la chapela. Arimekorta.
sí, no, si queréis bajamos abajo. Claro, en otoño Was on fire, no one could save me but you. Strange, what is that?